Terang kan? Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, iya. Itu. Aku ni sebenarnya lesu semua badan. Iya, agak lesu. Demam-demam. Cuman kalau nyingok rai Cek Wan ni langsung semangat lagi. Cak bergairah itu. Iya. Untuk dak memang jamu apa? Untuk dak tejingok cak nyingok cewek itu bahaya aja nafsu. Aja dah balik-balik kita. Iya. Jadi Cek Wan ini kan tulisan kalau namo di YouTube itu kan, ya. Cek One, Cek Wan. Cek One, Cek Wan. Nah, apa dia hubungannya sama Bang Wan yang TV One itu? Yang Bang Gani Ilyas itu? Masih, ya, ada keluarga apa? Dak katik, TV One itu. Ngapa pakai One juga tu? Tidak, masalahnya itu tuh supaya wong tuh, oh, kalau wong Inggris sudah bisa baca One. Oh, tapi ngapa ada Wan ini pula? Wan tu wong kita maconyo. Oh, gitu. Seharusnya Cek Wan, Cek Wan. Ya. Nah, Cek Wan, Cek Wan kan? Ya. Nah, ya buat Cek One, Cek Wan. Nah, kalau nama aslinya apa? Nama asli Ridwan Effendi. Ridwan Effendi. Apa nama Fendi? Oh. Apa? Idak, Cek, itu punya, itu wong tua ngenjuk mak mano. Oh, bukan nama panggil tu, Mbak Fendinyo, apa nak ngambil Iwan dipanggil, Iwan dipanggil. Jadi dari kecil itu memang dipanggil Iwan. Iya, Kak Iwan, Iwan. Nah. Nah, kalau sehari-hari apa gitu nih? Pramuka? Kalau sehari-hari ini kadang sehari semalam lah, ada tidak pernah sehari-hari ni ya. Sehari-hari, sehari semalam lah. Ya, sehari semalam ya. Iya, apa sebenarnya Cek Wan itu? Ya, Cek Wan ni kan, untuk masa Covid ini, sehari-hari ni, pengen berkarya, Cek. Ya, terutamanya berkarya, pengen jadi YouTube juga. Jadi sebelum Covid tidak berkarya dulu? Berkarya. Oh, berkarya. Ya, ngajar, Cek. Nah, ngajar itu ya di sekolah-sekolah. Pramuka. Ya. Selain itu? Ya, selain itu, kalaupun misalnya lagi libur, kadang ojol, ojol online. Sudah selama ngajar apa lama ini apa? Ojol? Kalau ngajar lama, sudah lama. Tahun berapa mulai? Tahun ngajar mulai itu dari mulai belajar dari STM tuh coba ngajar. Tamat STM dulu? Yo, coba ngajar di STM dewek, kawan-kawan dewek. Jurusan apa STM dulu? Jurusan listrik, Cek, tapi jak lain jurusan sekarang. Pacaknya terus Nah, sekarang kalau soal pendidikan tadi kan, nah, jadi pembina pramuka. Sudah itu lah main film pulo. Amin, amin. Film pendek, film panjang, film layar lebar. Belum layar lebar, eh? Belum, layar lebar belum. Sudah itu lah main dulu mulu. Lah, apa lagi? Hah? Ya. MC. MC. Nah, banyaknya pulo jadi. Nari, pernah nari pulo. Lah, banyak duitnya ni. Oi, teater. Cek Wan ini, teater pulo. Bukan, Cek, itu kan pengalaman, bukan duitnya. Nah, sekarang kita cerita ke Cek Wan tu, belajar tu di mana? Apa dari sekolah? Apa dari mak mano dulu bisa belajar banyak-banyak gawe ni, lokak ni? Ajak-ajak pulo. Itu termotivasi oleh seorang guru, Cek. Guru SD dulu. SD. Waktu SD, kan dulu kan paling malu kalau nak nyanyi bae kita nyingok pocong. SD berapa dulu? SD 119. Di mana tu? Di Kebon Duku. Oh, Kebon Duku. 100. Mulai belajar masuk pramuka waktu itu? Ya, sudah mulai belajar, belajar mimpin. Tapi teater belum? Belum. Pramuka tu pakai dasi dulu, eh. Ya. Pakai topi baret itu, eh. Pakai pisau komando itu, eh. Sekarang tak boleh lagi, Cek, bawa pisau, Cek. Oh, tak boleh lagi? Tak boleh lagi. Tak boleh lagi sekarang tu. Pisau tu bahaya, Cek. Padahal standarnya itu kan? Ya, standarnya waktu itu istilah itu biar gagah. Ya, ada tali pula yang putih itu kan? Tali. Itu kan masalahnya pramuka itu istilah itu anak rimba. Iya, sudah tu main apa namanya? Mencari jejak, cari jejak, Morse, ya, hacking lah. Belajar itu di Perjusami, tahu juga kita ni pramuka. Perkemahan cuma 1 minggu. Ya, masalah Cek ni dosen masalahnya. Jadi, pramuka dari SD. Ya. Nah, tapi kalau teaternya? Teaternya mulai sebenarnya nian itu mulai dari SMP, Cek. SMP itu SMP mano? Aku SMP 1 dulu. SMP Negeri 2. SMP Negeri 2 di Kebon Duku juga. Ya, Kebon, bersebelahan dengan SD tu. Ya. Nyeberang be. Untunglah nilai besak, pacak nyeberang SD. Ya. SMP dulu pacak ngurus dewek. Jadi mulai belajar teater. Nah, belajar di situ di SMP tu ada teater. Pertama di puisi aku, Cek. Puisi sama pantomim dulu. Ya. Belajar di situ, ado kakak kelas. Pacak masuk puisi jadi? Hah? Pacak masuk puisi? Oh, seneng jugo, Cek. Belum bae nengok Cek Wan puisi. Dalam lomba? Sering? Lomba tidak, cuman karena kemarin itu kan belajar, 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 Ya, jadi Cek. Puisi, teater di SMP itu lah belajarnya. Kalau pramuka dari SD kan? SD, SMP juga. Tapi SMP-nya lanjut juga pramuka. Aduh. Ya. Masuk dari SMP itu tamat masuk ke STM. STM. STM 2. STM 1, sekarang SMK 2. Dulu namanya itu STM 1. Nah, berubah menjadi SMK 2. SMK 2. Karena SMK 1-nya itu SMEA 1. Iya, nah, tahu lah gitu. Lah tahu, masih nanya sama aku. Masuklah jurusan listrik. Iya, lain kan? Lah ngapo cak masuk listrik itu? Nah. Apo lampunyo galak mati di rumah tu? Iya. Apo galak nunggak listrik? Dulu tu termotivasi dengan Mamang, Cek. Mamang tu di PLN. Mamang gawe di PLN. Yo, dulu tu kakaknyo ibu kan. Nengok beliau tu sikok, aku kagum sama beliau itu pertama. Mohon maaf, Cek, setiap ada orang meninggal, siapo be dia datang, kenal dak kenal. Iya. Sempet ke dia dari ngantor terus ke sana sudah tu. Bukan hubungannya apa mesti dia datang tu? Tidak, aku kagum, kagum dengan beliau itu. Tiap Jumat ngajak Cek Wan ni sholat. Iya. Jadi aku kagum. Belok nyolat ke? Iya, hah? Nyolat. Belok nyolat ke jenazah? Bukan, sholat. Jumat. Sholat Jumat. Nah, jadi saking kagumnyo nyingok dio main, apo, begawe PLN itu, rasonyo bangganya nyingok. Ya. Nah, raso laju kepengen masuk listrik. Nah, cuman waktu begawe idak ke jurusannyo. Nah, begawe di mano, Cek Wan tu? Ya, dulu pengalaman dio di perdagangan ikut orang Chinese ya. Pernah jugo. Maksudnya perdagangan tu di toko? Ya, toko pernah. Toko apo? Toko mesin. Lah, mesin pulo. Iya, Cek. Mesin apo? Mesin jahit? Macam-macam mesin jahit. Mesin bobot. Mesin bobot ado, mesin rumput ado. Di Sudirman berarti? Di Sudirman. Sebelah mano tu kecil itu? Nah, itu kalau dulu tahu toko buku Sriwijaya, tahu? Tahu. Sebelahnya ada toko Sumber Motor. Ya, ada yang dekat Martabak Har kan? Nah. Toko Bandung sekarang dekat. Dak deket toko buku Sriwijaya TV. Ya. Sriwijaya TV. Toko buku Sriwijaya. Ya, tahu. Nah, sebelahnya ada toko Sumber Motor besar. Lamo begawe situ? Lamo, 7 tahun. Itu masih bujang, apo lah sudah kawin? Masih bujang. Sekarang kan Pak Cek Wan tu sudah kawin atau masih bujang? Hah? Masih bujang apo sudah kawin? Oh, ya, itu namanya. Aku ni sudah kawin. Oh, jika macam masih bujang itu. Oi, lain, lain. Ini kan kepala ni botak, jadi dia cuma acak masih bujang. Bukan, jadi tamat STM, nah. Tahun berapa tu? Itu tahun 90. Kawin tahun? Tahun kemarin 89. Eh, 98. Makanya kalau sebelum tamat STM lah kawin berarti. 98. 98 tu ini, waktu demo-demo tu. Yo, tapi sudah selesai, Cek. Nak ke 99 lah, nak ke 99 lah. Berarti. Bukan, dah selesai, Cek. Yo. Jangan-jangan lah sejarah pula waktu tu kawin itu. Tidak, ya? Tidak lah. Jadi kawin. Nah, anak berapa sekarang? Anak sekarang limo. Limo. Lanang galo? Lanang betino, tino duo, lanang, betino tigo, lanang duo. Sudah ada yang menikah? Belum, masih begawe yang pertama. Oh, begawe, eh? Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Berarti anaknya. Ikut instalatir. Nah, cak mano anak ini Cek Wan itu nyingok Cek Wan misalnya main teater ini, apa seneng, apa bangga, apa cak mano mereka tu? Itu tergantung di dio. Iya. Ah, tapi ku jingok. Sering nengok di TV, kan? Yo, dia termotivasi. Ayahnyo biso, ngapo dio dak biso? Oh, jadi dio melok jugo sekarang main? Idak. Maksudnyo dio nyingok keberanian ayahnyo. Jadi kalau ini Cek Wan tu mainnya di apa bae sekarang? Kalau Cek Wan ni, Cek, ibaratnyo wayang, Cek. Wayang, wayang tu. Siapo yang nak make Cek Wan, ya. Cek Wan siap. Kan namonyo wayang kan? Ya. Oh, dalang ni nak make laju. Dalang ni make laju. Bukan, kalau di TV acara apa bae? Hah? Di TV acara apa bae? Kalau di TV dulu kalau yang sekarang ini Kosan Mang Cik. Ya, nah, dulu di, lamo di Lenggang Palembang. Lenggang Palembang di TVRI. Ya, TVRI. Sama siapa? Teater Lexi, Bung Otok. Oh, Bung Otok, salam Bung Otok. Izin dulu kami kita ini lagi sama Bung Otok. Sekarang dengan anak buahnya dulu. Ah, ya. Jadi Bung Otok tu nama lengkapnya Jan Romain Hamid SH. Iya, melok lah di dulu Sawan. Apa, Bang? Jadi akhirnya bukan, apa nama, bangsawan. Dekat Lenggang Palembang. Oh, Lenggang Palembang. Digoreng apa yang bakar itu? Hah? Yang bakar apa yang goreng? Apa enggak? Perasaan Lenggang Palembang tu digoreng. Digoreng. Terserah Cek nak ngomong apa. Lenggang Palembang. Lenggang tu ado bakar, ado goreng. Oh, sudah. Lain Lenggang Palembang, selain Lenggang Palembang apa lagi? Dul Molo. Dul Molo. Belok ke rumah siapa tu? Belok Kak John Har. Oh, apa namanya? Sanggar Dul Molo, Sanggar Harapan Jaya. Harapan Jaya. Nah, jadi Sanggar Papa Harapan Randy. Jaya, Papa Randy itu Mang John Har. Nah, itu Mang John Har. Maestronyo, maestronyo sekarang. Ya. Di Dul Molo. Yo. Berapa lama melok itu? Kalau Dul Molo sih dak lamo. Aku lamonyo di Lexi, oh, di Lexi. Palembang. Nah, keluar dari situ, belum keluar ya, masih bergabung, eh? Masih, iya, masih. Kira nak keluar itu. Masih, Cek, masih bergabung. Masih. Nah, iyalah, nge-MC-nge-MC juga. Ya, alhamdulillah, sampai makin nge-MC-nge-MC. Waktu di DKB itu pasangan dengan almarhum Suko, ya, eh? Nah, almarhum Suko. Ya. Sempat Cek Wan juga, ya, kehilangan, Cek. Ya. Sahabat yang penuh perhatian, dua bergizi, pengertian. Kamu disebut, eh? Dua bergizi. Dua. Sebutannya itu istilahnya dua bergizi. Dua bergizi. Karena sama-sama gemuk. Sama-sama gemuk. Bergizi kan? Iya. Nah, habis itu sekarang apa aktifnya? Sekarang yang masih aktifnya? Sekarang ini yang masih ngajar, masih ada yang bisa. Pramuka masih. Nah, ada apa? Dua sekolah. Apa sekolah apa? SMA SOM sama SMK Sumsel. Sumsel. Daring. Yang lainnya lockdown. Lockdown, eh. Tapi ya sebenarnya kalau yang tetapnya banyak sekolah, eh. Banyak sekolah. SON, Sumsel, apa lagi? SMK Sumsel, SMK 4, SMK Muhammadiyah. Muhammadiyah. Tigo. Tigo. SMK Muhammadiyah, SMK Bakti Ibu Tigo. Bakti Ibu Tigo. SD Muhammadiyah 6. Muhammadiyah 6. Ah, terus SMK 2 kan tadi? Ya. Udah, eh? Lupa aku lagi. Lupa. SMK 2, SMK 4, SMK Sumsel, SMK Bakti Ibu Tigo, SMA SON, SD Muhammadiyah 6. Sekarang ini yang itu lockdown kalau tinggal dua lagi, iya, SON sama SON sama SMK Sumsel. Pramuka khusus. Pramuka. Nah, untuk pramuka itu kami ini juga, Cek, aku giat juga di Kwarda Sumsel. Apa dia tu? Sebagai andalan. Kwartir daerah. Kwartir daerah Sumatera Selatan. Iya. Apa namanya ini sekarang tingkatannya itu di pramuka tu? Itu tu jabatannya adalah andalan seni budaya. Oh, seni, khusus seni dan budaya, eh? Khusus seni budaya. Jadi kalau ada kegiatan budaya di pramuka tu, Cek Wan. Nah, siapa biasa yang ada di sana? Yang seni budaya tu? Di budaya itu ya termasuk Pak Ufa. Oh, Pak Sarkawi. Iya, Pak Ufa. Oh, pariwisata itu waka Kwarda kito. Waka. Kalau Cek Wan tu anggotanyo. Yo, kami yang anggota-anggotanyo, andalannyo. Wakanyo, wakanyo beliau yang kalau ketuanya siapa? Apa? Ketua. Ketuanya Kak Mukti Sulaiman. Mukti Sulaiman tu dulu sekda, eh? Iya. Bukan, apa asisten? Iya, sekda dulu. Sekda. Nah, sekretarisnya. Kalau Profesor Ratu tu melok juga di situ ada? Melok, ada. Oh, kenal sama Profesor Ratu? Ah, sama suaminya juga langsung. Oh, Pak siapa nama suaminya tu? Ah, Pak Usin ni. Pak Usin. Pak Usin. Iya. Kak Usin kalau, ya, mohon maaf, Kak, kalau salah, oh, Kak. Kamu tu manggilnya kakak kan? Pak Usin. Tapi yang pramuka ibu-ibu juga kakak juga manggilnya? Iya. Bukan Ayu, bukan, eh? Bukan. Kalau Kak Ratu, Kak Ratu lah manggil. Ratu Dewa apa Ratu apa tu? Bukan Ratu Dewa, Ratu apa ya? Lupa aku. Wardarita. Profesor Doktor Ratu Wardarita, M.Pd. Ah, sudah senang aku kalau yang tahu. Salah gawat ya. Tapi lemah. Ado hajahnyo beliau tu. Hah? Ado hajahnyo, lupa. Iyo, hajahnyo. Profesor Doktor Hajah Ratu Wardarita, M.Pd. Ah, tapi enak sama beliau, Cek. Nah. Wongnyo sederhana, wongnyo ngerti gitu. Idak tinggi wongnyo. Nah, ado dak, Cek Wan, ni pengalaman-pengalaman yang tak terlupakan dengan beberapa aktivitas ojek, apa, ojek online, pramuka, misalnya. Apa tu kadang cak tu lupa, nah aku ni ojek, nah aku ni pramuka, nah aku ni apa, main apa, Dul Sawan tadi kan, apa Lenggang Palembang. Ya. Ada dak pernah dak tercampur-campur itu? Yang jelas sudah otomatis, Cek. Oh. Utak ni, utak ni. Langsung trek gitu. Ah, pada hari itu aku jadi pramuka, pramuka. Nah, pernah dak misalnya masih baju pramuka, narik penumpang misalnya? Hah? Pakai baju pramuka, narik penumpang. Pernah? Apa? Pakai baju yang ada lambang-lambang itu? Oh, dak, pakai jaket, Cek. Oh, pakai jaket. Tapi wong tahu aku pramuka, aku sepannya tetap kupake, baju tetap kupake. Oh, jadi pernah jadi, ya, pramuka, ya? Oh, ndak apa-apa, ndak ada malu gitu. Tidak malu, tapi pakai jaket. Pakai jaket. Kalau berani dak dibuka jaket itu? Bisa bae, dak apa-apa, dak malu. Nggak ada masalah, ya? Eh, dak, karena baju pramuka itu malah aman bagi kita. Nah, kalau misalnya jadi RT tadi di kos Mang Cik pakai baju pramuka, boleh dak? Ya, boleh be, tapi aku rubah lagi karakternya. Ya. Karena kalau di kosan Mang Cik itu karakternya asal. Asal. Oh, jadi dak pernah, dak pernah, maksudnya dak pernah, misalnya perannya jadi anggota, oh, jadi pramuka di kosan Mang Cik dak pernah, eh? Dak pernah. Tapi ado media lain yang mawa kami rombongan pramuka untuk workshop. Nah. Ya, pernah, eh. Media lain tapi ado TV lain juga, eh? Ya, Paju Pramuka. Nah, kalau anak Cek Wan tadi siapa-siapa yang lima ikok tadi? Anak siapa? Anakku pertama Muhammad Bagus Irwandi, Dini Oktariandi, Dina Putri Riandi, Muhammad Aditya Irwandi, Belia Mustika Riandi. Oh, jadi kalau yang cewek Riandi, kalau yang cowok Irwandi. Irwandi. Apa maksudnya itu? Ya, Ridwan Fendi. Oh. Riwandi. Ya, kalau Ria kan kalau cewek kan Ria, Riandi. Kalau Irwandi, Irwandi tadi? Irwandi samo bae, Ridwan Effendi juga dibalik bae. Oh, itu. Menciri khas tuh, bae. Berarti. Baru tahu sekarang. Ini pun kita baru tahu ternyata nama anak itu singkatan dari beliau ini sama istrinya. Ya. Eh? Dan Irwandi. Nah, nama istrinya tadi siapa? Baiti. Nama ibunya anak-anak tadi? Baiti itu rumah. Baiti. Ah, Baiti itu rumah. Dan Irwandi itu, Cek, aku dapat manajer Telkom dulu namanya Teguh Irwandi. Teguh Irwandi. Nah, Teguh Irwandi itu aku salut dengan beliau. Jadi aku izin sama beliau make Irwandinyo. Oh. Beliau seneng juga, gitu. Mudah-mudahan anak aku. Tapi duluan Cek Wan pakai nama Irwandi, eh? Sebelum ketemu dengan beliau itu sudah nama dipakai nama Irwandi? Ya, tidak, belum. Kan belum punya anak. Oh, belum punya anak waktu ketemu. Tapi waktu dah punya anak sikok itu, aku izin sama beliau. Yang tua tadi, eh? Ya. Jadi kalau lanang Irwandi. Kalau yang cewek Riwandi. Riandi. Riandi, Ridwan Effendi. Mak itu tuh. Kelahiran mana, Cek Wan? Hah? Kelahirannya? Aku ni Jawa Palembang. Oh, bapak Jawa, mak Palembang. Ya, kalau bapak Jawa Timur asli, kalau ibu Palembang Cirebon. Kalau Jawa, Jawa mana? Jawa Timur. Jawa, dusunnya? Dusunnyo Mojokerto. Mojokerto. Kalau Palembang di mano? Ah, Palembang yang Palembangian. Bukan ibunya yang Palembang kan? Ah, di Gugukan 18. Gugukan 18. Jadi kalau ditanyo, aku ni wong Palembang apa wong Jawa? Itu pacak nyawabnyo dak? Ah, ya, bisa ya, yang sebisanya kalau wong Palembang apa wong Jawa? Ini cerita tu kan. Kalau wong Jawa ngapo ke bawak lading? Kalau kejinyo wong Palembang, ngapo wong Palembang, ngapo cak melawan ya? Melawan ya. Aku gak melawan. Gak melawan. Wedi aku. Nah, kira-kira apa yang nak disampaikan ke Cek Wan? Nah, sampai ke yang jelas untuk para kawan-kawan seniman. Netizen lah, punya YouTube pula Cek Wan ini, punya YouTube juga kan? Iyo, iyo. Boleh, Cek. Apa nama YouTube-nya? Nah, untuk dulur-dulur yang nonton ini juga, ya subscribe juga YouTube-nya Cek Wan, Cek One, Cek Wan. Nah. Tentang apa? Tentang gado-gado, Cek. Gado-gado, eh? Gado-gado. Pakai cabe dak tapi? Hah? Pakai cabe dak gado-gado? Pakai, pakai. Cabe setan pula. Cabenya habis dengan setan. Iya, dengan setan. Iya, nah, apa lah yang disampaikan kira-kira? Nah, yang jelas, kepotong tadi, mohon maaf, eh. Sengaja aku potong. Ya, sengajanya memang. Kan hasilnya kan potong-potong. Sampai kalau apa? Nah, yang jelas, jadi, mak ini maksudnya cerita yang tadi, apa, lah lamo dak balik ke Jawa? Ya, lamo idak. Sampai kalau pesan tadi. Ya, ya. Yang ini para seniman, apa lagi? Ngomong apa? Aku ngomong yang potong lagi. Jalan, jalan. Iya, sengajanya cuy ini. Ya, cukup lah jadi host dipotong-potong. Jalan, jalan, jalan. Silakan, silakan, silakan. Nah, jadi untuk Nah, di Ampera itu kan ada warnanya merah, kan boleh kita tahu lah kita warna merah. Ya, nyemir aku di Ampera tuh, ya, nyemir. Jualan pempek nyemplung. Itulah, jalan. Pesannya belum pesan tadi. Iya. Ini jadi host-host yang mana? Ngomong pesen-pesen. Iya. Pesan terakhir, eh? Hah? Pesan terakhir. Panjang aja ya. Dah, maksudnya pesan sebelum ditutup ini. Iya, sebelum tutup podcastnya. Iya, apa? Jadi silakan. Ngomong. Lanjut lah. Kaget asbak benar gitu. Jangan, aku tak merokok lah itu. Sama aja, tak merokok aja. Ya, pesan, silakan. Udah, eh? SMS pun jadi, WA jadi. Ai, kacau ini. Ya lah, jelas. Kena wawancara. Kacau, kalau jelas. Iya. Pesan. Nah, untuk dulur-dulur, belum. Jelas, jelas. Aku tak mau. Jadi, untuk para seniman, paling-paling ku edit bagi. Edit lah itu dah. Salam sama DKP tak? Ketua DKP. Oh, iya. Kita, Om Didit. Om Didit, Kak Didit. Sama musik kita ada Andi Liso. Sama Om Topik ada di situ. Oh, Andi Liso, Topik. Absen deh, Cek, kalian. Panggil lagi. Iya, iya, lanjut lah. Pesan lanjut lah, lanjut lah. Galak. Lanjut, lanjut, lanjut. Ya, ya, untuk dulur-dulur seluruhnya DKP, ya. Dewan Kesenian Palembang, Pramuka, ya. Di ojek online juga kawan. Ojek online kawan-kawan. Ya, nak pesen donat juga boleh. Ya, pesen donat boleh. Ngomong ada, Cek, dak usah. Iya, iya. Iyo. Iyalah, itulah. Kesel aku dia. Iya. Tidak laju lah. Apa lagi? Tidak laju lah. Nah, aku nak mesen lagi, Om. Iya, laju lah. Donat, donat. Salam Pramuka. Salam Pramuka, ya, ya, untuk Kwarda Sumsel. Nah, salam Pramuka dari Cek Wan. Wah, kacau. Sabi, silakan. Oke, yang jelas masa Covid ini kita harus lebih semangat, nah, berkarya, jangan tedok terus di rumah, ya, bakal jadi penyakit. Di jalan boleh. Hah? Jalan boleh, tapi jangan lupa 3M. Tidur di jalan maksudnya. Jadi kan tidur di rumah, jadi tidur di jalan boleh. Oh, Cek, jangan, Cek, tidur di jalan. Iya. Yang jelas jangan lupa 3M. Apa tu 3M? Hah? Apa 3M? 3M itu apa? Mencuci tangan, hah? Memakai masker, hah? Nyago jarak. Oh. Ah, itu pesan ibu. Ah. Iya. Ibu siapa? Hah? Ibu siapa? Ibu kandung. Masih ada ibu? Hah? Ya dah, ibu lah dulu, Cek. Oh. Sama abah juga lah dulu. Sudah meninggal, eh? Jadi aku ni yatim piatu, Cek, sebenarnya. Ya, lah, kayak kesumbang lah. Inget-inget. Jo, apa? Kesumbang kayak apa nak, iya, ke panti asuhan. Ada galak, Cek, ni galak inget dia. Lah, kita obrolan kita dengan Cek Wan yang memiliki berbagai ragam profesi dan pekerjaan. Amin. Dan dia menekuni berbagai ragam ini juga kan dengan keahliannya yang dimiliki, bisa menghidupi lima anak, satu istri. Iya. Ya, alhamdulillah. Amin. Ya. Masih. Yang jelas, jangan lupa berkarya terus. Ya, dan selalu gembira. Jadi kata kuncinya itu adalah jalani hidup dengan gembira. Gembira. Jadi mudah-mudahan corona juga tidak menghinggapi kita. Jadi selain 3M tadi, gembira. Iya, gembira. 3M plus 1G. 1G. Gembira. Nah. Jangan gilo tu. Gilo. Oke. Dan juga, Cek, ada lagi, Cek, apa? 3S. Ah, apa dia tu? 3S ini solid, speed, smart. Apa dia artinya solid tu? Solid itu kompak. Oh, smart. Speed itu cepat gerak kita. Oh, smart itu? Smart itu harus pinter gitu. Oke, berarti dia ni sama beliau ni cak smartphone lah kira-kira. Oh, Cek, itu lain pula. Oh, lain. Omongannya lain. Tadi ada smart ya. Ah, iya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai berjumpa kembali dalam episode yang berbeda. Berbeda. Apa nak nutupnya, nak ngomong terus. Ada kacau. Kita cek dulu.